Haleluya. Blesi, blesi mamanten. Haleluya. Blesi mamanten, blesi mamanten, blesi mamanten. Tide mamanten na wan safri fasi mi e seki, meki yu wiki. Meki yu ai krin. Den wan san wiki kba, teki wan kofi erbij. Teki wan moi faya te erbij. Tide mamanten na wan nyun dei. Wi e bigin fres. Wi e start fres. Wi e bigin vers. Wi e bigin nanga wan nyun krakti. Tide mamanten wi e bigin na ini wan nyun glori. Èn tide mamanten wi e bigin nanga Gospel Cherubims. Jezus na mi oplossing. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, glori gi Jezus. Glori gi Jezus, glori gi Jezus, glori gi Jezus. Yepi mi share, yepi mi tag wan sma, bel wan sma, app wan sma. Wan lo bericht e kon binnen, den sma no man connect, ma un yepi mi, efu un yepi mi prati en sharing, dan komt het wel goed. Blesi mamanten tide. A mamanten disi na wan nyun dei. Na wan dei fu glori. Jezus na mi oplossing. Jezus e gi doorbraak. Jezus e gi wini. Èn tide mamanten wi wani teki wan ten fu begi nanga yu. Tide mamanten wi wani bigin a dei bun èn poti a dei na ini a anu fu Gado. O, mi e firi bun. Want disi de a dei di Gado meki. Mi sa de breiti. Èn mi sa prisiri na ini a dei disi. Èn meki mi memre yu wan sani. Ei, yu de na libi. Hallo, hallo. Yu de na libi. Yu de na libi ete. Ondanks ala san ben taki. Ondanks ala san ben projecteer. Ondanks ala san den ben winsi. Ondanks ala san den ben howpu. Ondanks ala san den ben wani. Gado hori yu na libi gi a seizoen disi ete. Haleluya. Dus tide na wan dei fu glori. Want yu de na libi. Yu go doro a strei, ma yu de na libi. Yu go doro a feti, ma yu de na libi. Yu go doro den problema, ma yu de na libi. Tide na wan nyun dei. A dei disi na wan nyun dei. Tide na wan nyun dei fu glori. Haleluya. Tide na wan nyun dei fu glori. Mantola baka tetere yara la la banda. Meki wi taki na ini a nyun tongo, meki wi taki na ini a nyun tongo. Rebakatara la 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 basapra la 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 mantora la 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 banda. Rebakatara la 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 bastopre. Mantolo lo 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 bosibra la matetere yara la la banda. Ritakara la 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 banto. Monde balakaya. Mayende le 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 bokoturia la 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 banda. Rebaba la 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 banda. Reberia la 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 banda la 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 bando. Haleluya. Shabara la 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 basepre le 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 bonde. Ribaba la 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 bando lo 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 bokose. Rikaya na kateria la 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 banda. Monde bala la basepre le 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 bonda. Rebakasiya la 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 banda. Ropatara la la bante. Mende malakatoria la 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 bakasara la la banda. Ritoteria la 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 bakasopre panteria la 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 banda. Endamara la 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 bakasepre le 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 rianda. Rekatora la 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 basepre le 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 bote. Mantola la la bakasepre le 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 rianda. Robandere le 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 boko. Rabakateria. Rabakatapara la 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 bande. Montepele bakaturia la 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 banda. Rababara la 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 banda la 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 bakasepre le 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 bonda. Reberia la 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 banda la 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 mando lo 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 boko sepre le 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 bonda. Shababababababa shete pria la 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 bandria la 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 bande. Rakatara la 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 banda la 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 bakasara la manda. Meki a de duidelijk taki yu de na libi. Meki a de duidelijk dati Gado hori yu na libi gi a seizoen disi. Meki a de duidelijk dati Gado hori yu in stand, omdat a abi wan plan èn wan doel nanga yu libi ete. Yu de na libi ete bika Gado abi wan prakseri nanga yu. Yu go doro a stromi, yu go doro a storm, yu go doro a slijk, yu go doro ala sortu sani, ma Gado hori yu na libi. Yu psa a feti, èn toch Gado hori yu na in stand. Tide mi wani taigi yu, na a tranga anu fu Gado na en hori yu in stand. Na a tranga anu fu Gado na en hori yu tnapu. Èn meki mi taigi yu, terwijl wi de na ini a seizoen disi, dati a seizoen disi kan de yu seizoen. A seizoen disi kan de a seizoen san Gado poti klari gi yu. Ma yu o abi fu du wan aantal sani concreet fu kan si tak' trutru a seizoen disi na mi seizoen. Arki mi, tide mamanten mi wani taigi wan pisi frantwortu de na yu tapu. Mi e herhaal en, wan pisi frantwortu de na yu tapu. Wan sani de san yu mus du, wan pisi de san na yu mus handel en af. Gado e du fu en sei, ma yu o abi fu du yu sei. Èn daarom meki wi e begi tide. O Masra Gado, na ini Yesus nen mi e aksi fu yu teki abra. Gado, teki abra tide mamanten. Teki abra na ini a nyun dei disi. Teki abra ini a nyun dei disi. Èn meki a nen fu yu kisi glori abra wi libi. Meki a nen fu yu, Masra, meki a opo na hei na ini wi. Meki a bun wroko di yu bigin na ini wi, meki a tyari en kon na wan bun kaba. Meki a wroko san yu start na ini wi libi, meki noti no hori en tegen. Gado srefi, wi no mus hori en tegen. Ma yepi wi, mi Gado. Grani Gado, langa anu gi wi. Èn yepi wi dati wi kan ferstan den ten san wi e libi na ini. So dati wi kan poti wisrefi na a fasi fa yu wani wi mus poti wisrefi, fu yu wani kan psa na ini wi libi, èn a doel fu yu kan broko doro. Gado, ala den wan di connect na ini a yuru disi, den wan di e meki muiti fu connect, Gado, mi e begi yu, langa anu gi den. Papa, langa anu gi den. Gado Tata, langa anu gi den. Masra, gi den genade. Kownu fu glori, gi den genade. Santa Gado, gi den genade. Relelele boko sata pralala manda. Langa genade gi den. Gi den genade fu kan meki en. Gi den genade fu de succesvol. Gi den genade fu bloeien. Gi den genade fu ferstan a seizoen. Gi den genade fu waka na ini den sani san yu abi gi den. Tide na ini a yuru disi, mi Gado, wi e kon nanga begi na yu fesi. Bika wi sabi efu wan sma de di wani begi, wan Gado de na ini hemel di wani yere. Èn tide mi e begi dati yu e gi doorbraak. Tide mi e begi dati yu e gi den a wini. Tide mi e begi dati yu e gi den a lusu. Tide mi e begi dati yu e gi den a broko doro. Tide mi e begi na ini a nen fu Yesus, dati doro di ben tapu e opo. Tide mi e begi dati pe pasi no de ben de, yu e meki pasi. Gado, mi e begi dati winsi sortu strei e kon tapu den pasi, yu e gi den a genade fu overwin. Gado, gi a genade fu overwin. Gado, gi a genade fu wini. Gado, gi a genade fu teki a doorbraak. Gi a genade fu waka ini a wini. Gi a genade, Gado, na ini a nen fu Yesus, dati no wan fu den wan di yu ben bestem gi a eindtijd disi, leki uitverkorenen, den no sa lasi a pasi, den no sa fadon gwe, den no sa swaki gwe. Ma Gado, wi e begi yu, tranga den tide. Gado, tranga den tide. Meki wi alamala ferstan a plan, a doel nanga a prakseri fu yu. Tide wi e kari na yu, grani Gado. Yere wi begi tide. Yere wi begi tide. Tide wi e kari na yu, mi Gado. Yere wi begi tide. Opo tnapu, sori a glori fu yu. Meki a wani fu yu pasa na ini wi libi, na ini a nen fu Yesus. Ayakateterelelelelele bonda. Ribaka sapralalala manda. In de naam van Jezus. Ayada balalala bandaralala banderialalala bandorolololo boko sepre. Riba babaralala bandaralala bakasaralala banda. Rebeberialalala bandese. Ende malaka totorialala makateteria. Mandela katotorolololo bonda. Gi genade, gi genade, gi genade, gi genade. Gado, gi genade, gi genade, gi genade. Gado, gi genade, gi genade, gi genade. Langa genade gi wi tide, na ini a nen fu Yesus. Hayada barala kato prepenteria la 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 prapaste prepokotara. Krantelelelelele bosi pralamanda. Henda marala la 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 baka seprelele banda. Gi un genade fu overwin. Gi un genade fu teki a doorbraak. Gi un genade fu waka ini a wini. Gi un genade fu waka ini a doorbraak. Gi un genade fu kan wini. Gi un genade fu teki a wini. Gi un genade fu teki a doorbraak. Gi un genade fu waka ini a wini. wini. Gi un genade fu teki a doorbraak. Gi un genade fu teki a wini. Gi un genade fu teki a doorbraak. Gado, tide iniwan obstakel san a feyanti sa poti na wi pasi, mi e begi dati no wan fu den sani disi sa abi wan invloed na tapu yu volk. No wan no sa abi invloed tapu den pikin fu yu. Yu sa langa anu gi den, èn yu sa gi den a wini. Yu sa langa anu gi den, èn yu sa yepi den. Gado, yu de wi helper. So Gado, yepi den. Gado, yu de wi verlosser. So Gado, mi e begi, ferlusu den. Tide mamanten terwijl wi e meki wi klari, wi e teki a vitamine nownow ini a yeye fu kan go na tapu a werkveld, fu kan go tapu a strati, fu kan teki a doorbraak, fu waka na ini a wini. Tide wi e proklameri na nen fu Yesus. Terwijl wi e wiki tide ini a nyun dei. Tide na wan dei fu doorbraak. Nederlaag no de weggelegd gi wi na ini a dei disi. No wan siki no de weggelegd gi wi na ini a dei disi. Ini a dei disi no wan siki no de. Ini a dei disi no wan ongoloku no de gi wi. Ini a dei disi a anu fu yu de na wi tapu. Ini a dei disi yu genade de na wi tapu. Ini a dei disi wi abi yu favor. Ini a dei disi wi e waka na ini a glori. Ini a dei disi wi e waka ini a blesi. Ini a dei disi wi e waka ini a doorbraak. Ini a dei disi wi e waka na ini a overwinning. Ini a dei disi wi e opo wi anu na loktu, want wi e gi yu glori fu a wini san yu e gi wi. In de naam van Jezus. Come on, lobiwan, opo yu sten èn proklameer san yu wani si na ini a dei disi. Proklameer dati yu wani si doorbraak na ini a dei disi. Den sani di ben fasi, proklameer dati den lusu. Den sani di ben de leki wan belemmering, proklameer na ini a nen fu Yesus, den sani dati e kon vrij. Ala den sani san de leki wan hinder, den e wai. Ala den blokkade e hef op. Ala sani san ben de leki wan tegenwerking, wi e vernietig en. Èn wi e proklameer dati Gado e gi wi a wini. Gado e gi wi a doorbraak. Gado e gi wi a lusu. Tide mamanten wi e teki a doorbraak. Tide mamanten wi e dwengi tak' wi e teki a overwinning na ini a nen fu Yesus. A plan fu Gado nanga wi libi, a e go doro. A wani fu Gado nanga wi e go doro. A prakseri fu Gado nanga wi, a e go doro. Noti no stop en. Noti no hori en tegen. Noti no belemmer en. Noti no vertraag en. Noti no hinder en. Noti no stop en. In de naam van Jezus. Ayakatara la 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 bande. Mende belelelele bakaturia. Rabaka seprelelelele bonda. Monda malalalala banda. Rababaka sete prelelelele bonda. Hey, anakate. Hey, anakata pralala bakateria la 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 bande. Monte pele katatara la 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 banda. Henda malalalala baka seprelelelele bonda. Monte lelelelele bakatuya. Yana katete lelelelele bonda. Henda malalala banda. Mi e profeteer abra yu, mi e profeteer abra yu. Tak' a dei disi Gado meki en fu a kan gi yu a wini. A dei disi Gado meki en fu kan lift yu op. A dei disi Gado meki en fu release yu go ini wan blesi. A dei disi Gado meki en fu yepi yu fu libi santa. A dei disi Gado meki en fu kan tyari yu go moro hei na ini begi. A dei disi Gado meki en fu yu kan de tranga. A dei disi Gado meki en, èn ini a dei disi yu no e lasi. Ini a dei disi yu no e lasi. O, ini a fresi mamanten disi mi e proklameer gi yu. Ini a dei disi yu no e lasi. Ini a dei disi mi e proklameer taki a glori fu Gado a sa opo abra yu. Ini a dei disi mi e proklameer en taki yu o wini. Ini a dei disi mi e proklameer en dati yu de na ini a wini. Ini a dei disi mi e proklameer en dati yu e waka ini wan tra glori. Dati a anu fu Gado e manifesteer abra yu libi. Dati a anu fu Gado e beweigi na ini yu libi. Dati a santa yeye fu Gado a de na ini yu libi. In de naam van Jezus. Èn ala den sani san yu abi fanowdu, mi e proklameer tak' Gado e release en na yu tapu. Tide mi e proklameer vruchtbaarheid abra yu. Vruchtbaarheid. Yu o de vruchtbaar na ini yu relatie. Yu o de vruchtbaar na ini yu business. Yu o de vruchtbaar na ini yu wroko. Yu o de vruchtbaar na ini den sani san Gado abi gi yu. Yu o de vruchtbaar na ini a bediening. Yu o de vruchtbaar na ini ala den ondernemingen fu yu. Ala sani san yu o teki fu du tide, gi a glori fu Gado nen, mi e proklameer yu o de vruchtbaar. Yu o de vruchtbaar. Yu business o bloeien, want yu de vruchtbaar. Yu gezin o bloeien, want yu de vruchtbaar. A gemeente o bloeien, want yu de vruchtbaar. Mi e proklameer dati yu de vruchtbaar. Yu de vruchtbaar na ini a seizoen disi. Disi na yu seizoen pe yu e werpen vruchten. Disi na a seizoen pe yu o gi froktu, want yu de vruchtbaar. Ala pe den froktu fu yu, den no ben man kon na doro. Ini a seizoen disi wi e begi begi, dan den froktu fu yu e kon na doro. Den froktu fu yu den e kon na doro. Den froktu fu yu e kon na doro. Den froktu fu yu e sori densrefi. No moro langa yu o de leki wan bon di no e tyari froktu. Ma disi na yu seizoen. Èn yu o tyari froktu. Mi e proklameri taki yu de leki wan bon di prani na sei liba. Èn a bon disi e gi en froktu na tapu en ten. In de naam van Jezus. Yu e gi yu froktu tapu en ten. Mi e proklameri, terwijl den tra bon no man bloeien, yu wel e bloeien. Terwijl den tra bon e de bon, den abi respect, den na dreiten. Ma mi e taigi yu taki mindri fu yu droge tijd, yu drei seizoen, yu e bloeien. Na mindri fu yu drei seizoen, yu e bloeien. Na mindri fu yu drei seizoen, yu e werpen froktu, yu e gi froktu. Ini a nen fu Yesus. Tide wi e weiger fu accepteri wan tra sani dan dati wi de vruchtbaar. Wi sa de vruchtbaar ini ala sani san wi e du. Wi sa de vruchtbaar ini ala den sani san wi o teki fu du. In de naam van Jezus. In de malabaka setelelele banda. Lobokota palalala bande. Yede belelelelele bonda. Yada balalala banda. Monde belelelelele boko. Riba baba baba sederelelelele banda. Retakara la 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 baste prelelelele bonda. Yu o de vruchtbaar. Yu o de vruchtbaar tapu yu wrokopresi. Yu o de vruchtbaar ini a nen fu Yesus. Yu o de vruchtbaar. Wi e proklameri a vruchtbaarheid fu yu. Wi e release en. Wi e profeteri dati ala sani e kon na in lijn, zodat yu kan de vruchtbaar. Yu o de vruchtbaar na ini yu ala den sani san yu o du. Na mindri fu yu famiri yu o de vruchtbaar. Tide mi wani go in tegenstelling tot san a seizoen ini a natuurlijke e taki. Mi e proklameri na ini a yeye seizoen yu e de vruchtbaar. Tide mi e proklameri dati ini wan aanval san ben bewerkstellig dati yu de onvruchtbaar èn yu no man de vruchtbaar na ini den sani san Gado kari yu fu du. We tide mi e profeteri en vruchtbaarheid, vruchtbaarheid, vruchtbaarheid. Efu na wan business meeting yu o go, yu o de vruchtbaar. Tide mi e proklameri en. Oh, na baralala baka sete prelelele bando. Monte pelelelele katuria. Mona kateria, mona kateria, mona ka. Yena katela baha. Yanda malakateria la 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 banda. Yedebelelelelele makaturia. Ala den sma san geruime tijd kaba, yu e merk op tak' a business fu yu a no man bloeien, a no man go nanga fesi. Arki, tide mi e profeteri abra yu business dati a e bloeien èn a e de vruchtbaar. Den sani san yu e ondernemen, a gersi leki den no man wroko, we tide wi e profeteri a e bloeien èn a e de vruchtbaar. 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 No moro langa na ini a nen fu Yesus. A sani san Gado gi yu fu kan go na fesi, a sani san Gado gi yu fu libi fu en, dan a sani dati no man bloeien. Tide na ini a nen fu Yesus wi e proklameri extra krakti fu a krakti fu Gado. Wi e proklameri libi fu a libi fu Gado. Wi e proklameri power fu a power fu Gado. Wi e proklameri libi fu a libi fu Gado. Meki a kon now na ini a sani fu yu, a business fu yu. Èn meki a business bloeien. Meki a business bigin go nanga fesi. Meki a business bigin go nanga fesi. Mi e proklameri vruchtbaarheid. Meki den cliënten kmoto na fara. Meki wan sma bel yu tide. Meki wan doorbraak de yu dei. Meki a dei disi kon nanga wan doorbraak. Meki a woensdag disi de a woensdag fu a wonder. Meki a woensdag disi de a woensdag fu a brokodoro. Meki a woensdag disi de a woensdag pe Gado anu sa langa kon na ini a situatie èn a sa creëer wan nyun sani abra yu libi. Wi e proklameri en tide. Ayakatatarala bande. Montepele bakatoria. Mande balakataya lakataya lakataya. Tide na ini a nen fu Yesus. Yu e bloeien. Èn yu de vruchtbaar. Yu e bloeien. Èn yu de vruchtbaar. Yu e bloeien èn yu de vruchtbaar. Ah, no moro langa yu o gi bromki. Èn te a yuru doro fu gi froktu, dan yu no man gi froktu. Mi e proklameri disi na yu seizoen, yu o gi froktu. Ala vertraging, ala belemmering, ini a nen fu Yesus wi e begi den puru èn disi na yu seizoen fu bloeien. Disi na yu seizoen fu de vruchtbaar. In de naam van Jezus. Ayarala kasete prelelele banda. Ayada kateteri yara la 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 banda. Enda mra la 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 mandra la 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 bandra la la bakasara la la manda. Ayara la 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 mandra la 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 bakasete prelelelelelele bonda. Ripata kara la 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 banda. Rebera la la bandoro lo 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 bonda. Mi no sabi pe a sma san mi e taki nanga en de, ma wan sma de dyaso, a business fu yu tide, a e teki wan nyun, a e go ini wan nyun, a e go ini wan nyun hoogte. Yu de na ini nyanyan sani, a sani na a gersi leki a bori yu e bori, na bori yu e bori, a sani abi te maken nanga catering nyanyan. Yu e bori èn yu e seri, yu e bori èn yu e lever. Yu e bori èn sma e kon bai. Èn wan tijdje kaba, a gersi leki a sani no man waka. Ma di didibri na wan leiman. Mi e yere na ini a yeye. Now na yu seizoen fu de vruchtbaar. Disi na yu seizoen fu de vruchtbaar. Disi na yu seizoen fu de vruchtbaar. Disi na a yuru pe yu o de vruchtbaar. Disi na a momenti fu vruchtbaarheid. Vruchtbaarheid e manifesteri ensrefi na ini yu libi. A vruchtbaarheid fu Gado, a e sori ensrefi na ini yu libi. In de naam van Jezus. Yu no e go achteruit. Yu no e lasi moni. Yu no e bori a nyan. Dati e bori a nyan. A nyan e tan na yu tapu. A sani dati e seti. A sani dati e seti. A sani dati e seti. A sani dati e seti tide. Na ini a nen fu Yesus. A glori nen fu Yahweh e manifesteri a wonder disi na ini yu libi. Enda malakateria. Rebakatoria la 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 bakasa. Rabanakateteria la la katoria la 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 katanta. Ende melekatotele bakatepele banda la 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 banda. Wi e proklameri dati den business e bloei. Wi e proklameri dati den business e bloei. Wi e proklameri dati den bloei. Den bloei now. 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 Ook tu yu persoonlijk libi e bloei. Yu persoonlijk libi e bloei. Vanaf a yari abra, yu saka go na ini wan dumper. Yu saka go na ini wan sortu peti. Èn a gersi leki winsi san yu du, yu no mag kmoto uit a peti. Ma di didibri disi na wan leiman. Mi e proklameri yu e opo kmoto uit a peti pe yu saka go. Yu e opo kmoto uit a peti pe yu saka go. Mi e proklameri dati terwijl yu de ini a peti, yu na wan profeiti na ini training. Terwijl yu de ini a peti, yu de wan pastor na ini training. Mi e proklameri terwijl yu de ini a peti, yu de wan pikin fu Gado na ini training. Terwijl a yari abra, a gersi leki a yari abra kon nanga soso tegenslagen. Ma per ingaande tide, wi e kenki a getij. Tide wi e kenki a sani. Tide wi e drai en lontu. Tide wi e verander en. Tide wi e kenki a seizoen. Wi e kenki a seizoen fu negativiteit. Èn wi e release na ini a yuru disi dati yu e bloei èn yu e de vruchtbaar. Yu e bloei èn yu e de vruchtbaar. Mi e proklameri dati pe a frisiri fu yu a ben lasi gwe, yu e feni en tide. Yu e feni en nownow. Yu e feni en nownow. A prisiri fu yu, yu e feni en nownow. Ini a seizoen disi, yu e kisi en nownow. In de naam van Jezus. Blijdschap sa de yu deel. Blijdschap sa de yu deel. In de naam van Jezus. Ayakatepele makando la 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 ba sepremanda. Montepele bakateria la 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 bakato. Mende melekataya. Mende melekataya. Mende melekatutululu bonda. Arki. Tide na yu dei fu bloei. Èn tide yu e de vruchtbaar. Wan nyun ten e broko doro na ini yu libi. Wan nyun seizoen de yu deel. Tide terwijl un de tapu a derde dei. Wan nyun seizoen de yu deel. Wan nyun overwinning e kon abra yu libi. Wan nyun doorbraak na yu abi en. Mi e proklameer tak' a wonder fu yu na ini a dei disi, yu nen skrifi na en tapu. A doorbraak fu yu na ini a dei disi, yu nen skrifi na en tapu. A lusu fu yu na ini a dei disi, yu nen skrifi na en tapu. A no e kon leki wan verrassing, ma na wan sani san yu ben begi gi, èn Gado e bigin manifesteri en, èn Gado e bigin sori en na ini a seizoen disi. Ah, rebakateteria la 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 banteria la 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 bakasapra la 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 manda. Ra la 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 banda ra la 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 basepre de de yanda. Rikatara la la kateteria le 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 bosi pramanteria. Oh, ra la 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 manda ra la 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 bakasara la la manda. Shababa ra la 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 bando. Rebakasara la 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 bando lo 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 boko sara la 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 bande. Yede belelelele bonda. Yara la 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 banda, la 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 bakaseter, yara la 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 banda. Rabakateter, yara la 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 mando. Rebeber, yara la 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 banda. Relelelelele boko sipra la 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 banda. Ranteter, yara la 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 bakaseprelelelele bonda. Riba na kateri yara la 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 banda. Mi wani gi yu a overdenking fu tide, ma mi e firi wan tongotaal na ini mi yeye monte ketaya la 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 ketolo. Mi naga talaman kan totolo boko tepe sti pra la la manta. Mende mana mana kateter yara la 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 makato tebre basti. Mrama tanken tele katutulu mokotaya. Manganda katakate yaka. Senteleba. Monteleban tolo boko totolo mosi pempele pataya tu. Mangenda nganda nganda gotololo moko sepele. Pankola baka tetele baka la manda. Prepato sti primanda. Montepele baka ya na katetele makatemba la bakatemba. Montus tu prapakante. Mande gedele katuturu mosta pralaban. Prebante prelele bata prapakantoro lololo pote. Prepatus tu prakara. Mante kara la mata pra. Mente prala la batempere. Ora la katoposti praya pakata prala manterele bakatonte keteya. Kiti turomono to kontesti kata. Nangende gele gaya katon pala pante pele baya. Nono bolo. Pente pele mosi pramanterele banda. Prekatus tupa. Prekatus tu pentele pakatun tupala. Madabasti pralaya. Nembelelele bakato pramanterelele makati pasta prala. Koi nange nenge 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 tutulu boko te pesti peya. Nono malaba katempe. Ini a nen fu Yesus. Ini a nen fu Yesus. Yu e bloeien. Mi e dwengi dati yu e bloeien. Mi e dwengi dati yu e de vruchtbaar. Mi e dwengi ini a nen fu Yesus dati yu e de voorspoedig. Mi e dwengi dati yu e go nanga fesi. Mi e dwengi dati yu o de blesi. Mi e dwengi dati a dei disi e kon nanga doorbraak. Mi e dwengi dati a dei disi na yu dei fu overwinning. Dati a dei disi na yu dei fu a lusu. Dati a dei disi na yu dei fu a lusu. Dati a dei disi na yu dei fu a wini. Ini a nen fu Yesus. Mi e proklameri. Disi na wan blesi dei. A manten disi, un no ben man wakti fu a manten disi doro. Want a manten disi na wan manten fu blesi. A manten disi na wan manten fu doorbraak. A manten disi na wan manten fu wini. A manten disi na wan manten fu wini. A manten disi na wan manten fu overwinning fu yu. A manten disi na wan manten san Gado poti klari fu yu kan waka na ini wan nyun wini. Disi na a dei di Gado meki. Wi sa de breiti èn de prisiri na ini a dei disi. Want a dei disi na Gado meki en èn Gado gi unu en. A woensdag disi na a woensdag fu a lusu. A woensdag disi na a woensdag fu a wonder. A woensdag disi na a woensdag fu a overwinning. A woensdag disi na a woensdag fu a lusu. Ayaka teterelelelelele bonda. Yada kateria. Yada balala baka tempele bele banda la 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 banderele bandoro lo lo bokoria. Prepanda la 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 baka seprelelele bonda. Manto pala baka teteria la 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 banda. Anto malaka teteria la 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 katobre banda la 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 basta. Prepandoro lo lo boko seprelea. Yana kateria. Yana katara. Monte pele bakaya. Yana balaka tempele baka tompele. Paya batas teprelelele bonda. Prebanda balala la baka tepelele baka toya. Yanda mala baka toya. Yena balakantelelele boko teprelele banda. Mante pelelelele bonda. Riba babaka seprelelele bonda. Reba babala la la banda. Anto pele bakateria. Rababara la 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 manda la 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 bara la baka satara la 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 bande. Reba baba sete prelelele bora. Ribande belelelele bonda. Eya bara la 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 banderia la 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 baka seprelelele bonde. Enda mala la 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 baka seprelelele bonda. My God. My God. Hallelujah. Hallelujah. Ah, yada bra la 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 banda. Montara la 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 baka sebrele manda. Tide na yu dei. Tide na yu dei. Rinya Seymour, tide na yu dei. Sonia Samson, tide na yu dei. Finas Brilliant, tide na yu dei. Meya Malonti, tide na yu dei. Harriet Castillion, tide na yu dei. Nelly Denise, tide na yu dei. Letitia Adatu, tide na yu dei. Clem Yongaman, tide na yu dei. Romana de Sueta Puruman, tide na yu dei. Mari Santei, tide na yu dei. Bernadette Abisoina, tide na yu dei. Minerva Brunswijk, tide na yu dei. Yolanda, tide na yu dei. Sonia, tide na yu dei. Ay, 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 ay. Ke Maisa, McDonald, tide na yu dei. Orsine Black, tide na yu dei. Sentya Boomdijk, tide na yu dei. Pascal Lewani, tide na yu dei. Yawe, Prinses Vanessa, tide na yu dei. Arshida Pinas, tide na yu dei. Natasha Koime, tide na yu dei. Kemper Lucard Els, tide na yu dei. O Francisca Uiterloo, tide na yu dei. Mi e taki na yu dei omdat yu mus kisi bun nyunsu a dei disi. Vanessa Suman Brada, na tide na yu dei. J Lo van Bosei, tide na yu dei. Mi e proklameer en, tide na yu dei. Mala Esmaya, tide na yu dei. Eugenie Wachter Prior, tide na yu dei. Tide na a dei fu yu kisi bun nyunsu. Tide na a dei fu yu teki a doorbraak. Hortense Gene Tuinvoort, tide na yu dei. Nelly Denise, tide na yu dei. Yvonne Pinas, tide na yu dei. Akale Adrians, tide na yu dei. Henriette, tide na yu dei. O, tide na yu dei, tide na yu dei, tide na yu dei. Yu dei fu a doorbraak. Divine Grace, tide na yu dei. Pinas Glenda, tide na yu dei. Galia Teneti, tide na yu dei. Marianne Lobato, tide na yu dei. Mariska Joe, tide na yu dei. Yarin Gaden, tide na yu dei. Ah, tide na yu dei, na yu dei, na yu dei. Rebecca Harderwijk, mi taki tide na yu dei, Manto Kalabakateria. Ah, Nathalie Mertens, na tide na yu dei. Miriam Brey, tide na yu dei. Valentine Nancy, tide na yu dei. Shekita Katem, tide na yu dei. Manuka Shemengi, tide na yu dei. Tide na yu dei. Sanede meki mi e taki tide na yu dei? Ala sani mu waka na ini yu voordeel. Abuya Melissa, tide na yu dei. Ala sani mu waka na ini lijn tapu a dei fu yu. O, Zegena Romana, tide na yu dei. Maureen Martens, tide na yu dei. Tide na yu dei. Sani mus waka na ini yu voordeel. Yu mus feni a favor fu Gado na ini a dei disi. A genade Gado manifesteer ensrefi ini a dei disi. A grace fu Gado yu mus firi en, yu mus ervaar en. In de naam van Jezus. Maggie Chenasu, tide na yu dei. Beatrix Herzberg, tide na yu dei. Consuela Misjan, tide na yu dei. Nurse Kuma, Vanessa, tide na yu dei. Lisa Lisa, tide na yu dei. Faridi Lila, tide na yu dei. Sharessa Sampi, tide na yu dei. Ya, ya, Winnie Uma, tide na yu dei. Marilessa Palan, tide na yu dei. Ah, yara na Prinses Sasha, tide na yu dei. Ah, Zenaida Samson, tide na yu dei. Consuela, tide na yu dei. Jennifer Josephson, tide na yu dei, man. Tide na yu dei fu yu genezing. Tide na yu dei fu yu wini. Tide na yu dei fu yu wonder. Minerva, tide na yu dei. Minerva, tide na yu dei. Minerva, tide na yu dei. Bobo Si Mariana, tide na yu dei. Ermi Abisoina, tide na yu dei. Akale, tide na yu dei. Ah, tide na yu dei, na yu dei, na yu dei, na yu dei. Hertzberg, tide na yu dei. Uiterloo, tide na yu dei. Alante Chanelda, tide na yu dei. Denise Nelly, tide na yu dei. Olga Mersing, tide na yu dei. Tide na yu dei. Meki ala sani na ini a dei disi waka na sowan fasi dati a dei srefi e bevestig dati a dei disi na yu dei. Oh, Alicia Aglaya, tide na yu dei. Tide na yu dei. Montepele Bakaturia, Madabalala Bakasere, Ribana Mandere Bonda. Hallelujah. Tide na yu dei. Na yu dei fu glori. Na yu dei fu a wonder. Tide na yu dei. Henriette Castillon, tide na yu dei. Mary Saskia. Ah, tide na yu dei. Ai, tide na yu dei. Èn tide mi e taigi yu taki na yu dei, omdat mi e si en na ini a yeye. Adayan Paulus, tide na yu dei. Tide na yu dei. Ei, meki klari fu teki wan bigi doorbraak tide. Want tide na yu dei. No, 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 no. Yere, meki wi go ini a wortu, kort. Meki mi taigi wan sani san Gado trowe kon na ini mi yeye. Vanaf esde neti, Mi poti mi prakseri fu taki Gado, san mi mus taigi yu pipel. Èn a sani san yu ben fluister na ini mi, Yesaya 43. Yesaya 43, vers 16, 17, 18 nanga 19. Yesaya 43, vers 16 te nanga 19. Baka dati a taigi mi ete wan sani, èn mi o verklap yu dati so aanstonds. Arki san a Bijbelboek e taki. So Masra e taki. A Masra san e trowe alen kon abra yu. Hey, alen fu yu kan de vruchtbaar. Oeh. So Masra e taki, a wan san e trowe alen kon na yu tapu. A wan san e meki wan pasi na doro a se. A Gado di e meki wan pasi doro a se. Montara la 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 banda. Èn a wan Gado san e meki wan pasi, wan pad na doro den makti watra. Di e meki den asiwagi nanga den asi go erop uit. Wan bigi legre fu fetiman nanga ogriman. Den alamala e fadon èn den no e opo moro. Èn precies leki fa yu e blaas wan kandra uit. Precies zo den worden uitgedoofd. San a sani disi e betekent gi mi nanga yu tide mamanten. Tide mamanten a e betekent taki den feyanti san un ben si vanaf a yari abra e hinder unu na ini a januari disi. Ala den feyanti dati e fadon, den worden uitgeblust, den worden uitgedoofd. Èn den no e rise up moro. Oh, den reuzen san ben teki posisi na tapu yu pasi. Tide Gado e taki meki mi taigi yu taki den reuzen dati, ando ketelia makata pralamanda, den fadon èn den no e opo moro. Den uitdagingen san overrompel yu vanaf a yari abra, den fadon èn den no e opo moro. Ha. Mi no sabi efu yu de a Geyersvlijt, of yu de a België, of yu de na USA, of Canada, of Sranan, of Frans Guyana, of winsi pe yu de. Ma winsi pe yu de, arki a wortu fu Gado tide san e kon na yu. Gado taki meki mi taigi yu taki ala den uitdagingen san abra a yari kon fu feti yu, tide den e fadon èn den no e opo moro. Den e fadon èn den no e rise up moro. Den e fadon èn den no e knapu moro tapu den futu. Yu sabi fu sanede? Want a Gado di e meki wan pasi na doro a se. A Gado di e meki wan pasi na doro den makti watra. A e meki wan pasi gi yu. Èn suma kan de leki wan hinder gi a Gado disi, te a wani meki wan pasi gi yu? We tide mi e taigi wan sma, Gado e meki wan pasi gi yu. Èn a mun disi no e abra, yu o si a glori fu Gado na ini yu libi. Yu o ervaar a wondruwroko fu Gado na ini a libi fu yu. Tra sma e volg mi now. Yu don tapu wan siki bedi èn den taigi yu taki a san un si dya a moeilijk. Ma yere a wortu fu Gado, yu e rise up èn a siki e tan didon tapu a bedi. Tra sma de ini wan financiële kwinsi. Arki a wortu fu Gado, yu e rise up èn a paiman e tan didon na pe a de. Ini a nen fu Yesus. A salfu fu kwel scheiding, mi e release en ini a yuru disi. Mi e lusu en na ini a yuru disi. Mi e lusu en na ini a yuru disi. Mi e lusu en na ini a yuru disi. Mi e lusu en na ini a yuru disi. A salfu fu kwel scheiding, mi e release en na ini a yuru disi. Meki Gado meki wan pasi gi yu na pe pasi no ben de. Meki Gado opo wan doro gi yu. Meki en nen kisi glori. A mun disi, arki mi, mi no e taki abra wan blesi fu februari. Mi e taki abra januari 2022. Ini a yari disi, a glori Gado fu hemel, a e gi yu a doorbraak, a e gi yu a overwinning, a e gi yu a lusu, a e gi yu a wini. Èn en nen e opo na hei na ini yu libi. A genade fu en e rise up na ini yu libi. Want sanede, a o du wonderbare sani na ini yu libi. Meki yu klari. Arki, oefen, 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 blaas, blaas. Precies zo. A kandra fu den. A kandra fu den e kiri. A kandra fu den e worden uitgedoofd. A kandra fu den e worden uitgedoofd. A kandra fu den e worden uitgedoofd. A kandra fu den worden uitgedoofd in de naam van Jezus. Ayakatetelelelele bonda. En a Bijbelboek e taki vers 18. A taki no denki na den sani di pasa esde. Den sani di pasa ini a verleden. No broko yu ede abra den sani san pasa esde. Den sani di pasa na ini a verleden. Oh, no, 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 no broko yu ede moro. Tide mi wani taigi wan sma, no broko yu ede abra yesterday. Tide yu e de na libi. Geniet fu tide. En meki yu klari fu go na ini tamara. Ala sani san fu yesterday, meki a de yesterday. Ala sani fu esde, meki a de esde. Ala den sani fu esde, meki den tan na esde. En meki den sani fu tide, meki den de leki wan blesi gi yu na ini a nen fu Yesus. Meki den de leki wan doorbraak gi yu na ini a glori nen fu Yesus. Tide mi e proklameri, yere a wortu fu Gado. A wortu fu Gado doro a mofo fu Gado. A e taki, tide yu no mus broko yu ede moro abra san pasa. Dati na yesterday. Now un de na tide, un e go ini wan nyun glori. En tekelele banda. No denki abra den sani san psa. No broko yu ede abra verleden. Ma focus tapu tide. En strek yu uit go na tamara. Want wan nyun blesi de tide. Wan nyun glori de tide. Wan nyun overwinning de tide. Wan nyun lusu de tide. Wan nyun blesi de tide. Poti yu ai na tapu tide en luku san Gado e du. Want Gado e taki, luku, mi e meki wan nyun sani. En now a o bigin spruit uit. Aya, dake te pele banda. Dit op zich, a sani disi wan kaba na wan wonder. Want now a o spruit uit. Mi e meki wan nyun sani en now a o spruit uit. Dati wani taki, Gado poti wan versnelling na ini a proces fu a sani san a prani fu a kan spruit uit. Want Gado taki now, si, mi e meki wan nyun sani. En now a o spruit uit. We, fu a sani na wan nyun sani, a no ben dape ete. Na wan nyun sani, Gado e meki a spruit uit. Es'esi, divine acceleration. Meki yu sneker klari gi wan versnelling. Meki yu sneker klari gi wan versnelling. A tempo fu Gado san a o kon fu du sani na ini yu libi, a e go moro esi. A e kon moro snel. A e kon moro snel. A e kon moro snel. A e versnelling. A e versnelling na ini a nen fu Yesus. Pe a ben o kosti yu 25 yari fu du a tori, mi e profeteer tak' binnen 5 yari Gado e du a sani gi yu. Pe a ben o kosti yu 4 yari fu du a sani, Gado e seti en gi yu binnen 8 mun. Pe a ben o kosti yu 10 yari fu du en, meki Gado yepi yu dati yu kan du en ini 11 mun. Ayakatetelelelelele bondarala banda. Gado taki no denki abra san psa ini a verleden, no broko yu ede abra a verleden, abra esde. Mi e meki wan nyun sani. En now a nyun sani san mi meki, a e spruit uit. Yu no sa luku tapu a sani san mi e du nownow. In plaats dati yu e broko yu ede abra esde, tide mi wani taigi wan sma, poti yu ai na tapu san Gado e du tide. Poti yu ai na tapu san Gado e du tide. Poti yu ai na tapu san Gado e du tide. Yana kater yara la banda. Meki a sani san Gado e du tide, san e spruit uit nownow. Mi e profeteer dati spiritual yu e si en, dati profetisch yu e si en, dati yu ai e opo fu kan si a sani san Gado e du nownow na ini yu libi. Dati yu no e de breni fu no man si a sani san Gado e du na ini yu libi. Ma yu e si en, yu e ervaar en, yu e meki en mee, yu o si en, yu o firi en, yu o hori en, yu o ervaar en. A doorbraak fu Gado na ini yu libi, man. Meki Gado meki yu meki en mee. Meki Gado meki yu ervaar en. Meki Gado meki yu si en. Meki Gado meki yu tesi en. Now Gado e meki wan nyun sani. En now a o spruit uit. En now yu mus si en. Ya, Gado taki a e meki wan pasi na ini a sabana. A e meki wan pasi na ini a sabana. A e meki wan pasi na ini a sabana. Disi na howpu gi ala den wan di de ini wan sabana na ini den libi. Dati wani taki Gado e meki wan way out. Gado e meki wan pasi gi yu fu yu kan kmoto uit a sabana. Gado e meki wan pasi gi yu fu kmoto na uit a sabana. Kmoto uit a dreiten. Gado e meki wan pasi gi yu fu yu kan stapu uit a dreiten. Mi e profeteer gi wan sma, wan switi alen e kon na ini yu sabana. Gado e meki wan pasi na ini a sabana. Gado e meki wan pasi na ini a sabana gi yu. Mi e profeteer en tide in de naam van Jezus. Ayada bralala mande. Ende malaka teteria lalakato. Mande balaya. Ende malabaya. Kentele boko tupala masite ke yaka tutulu mokota. Mandelelelele banda. Ende malaka teteria lalala banda. Reba babara lalala bandese. Relelelelele boko sipraya kata. Rababanda lalala bande. Ah, lalala banda. Terwijl mi ben taki na ini a nyun tongo, dan wan uma fu Gado, sisa Gwen, Gado gi en a vertolking fu a tongentaal. En arki a wortu fu Gado gi a gemeente. A wortu di Masra e taki. Mi wai gwe ala problema. Mi wai gwe ala verdriet. Mi wai gwe ala dyeme. Mi wai gwe ala pen. Mi wai gwe ala soktu. En a mamanten disi. En ini a mamanten disi, en a mamanten disi na wan mamanten fu wini, fu vruchtbaarheid, fu prisiri, fu wan nyun sani, fu prisiri. Ah, yada brakate prelelelele bonda. Ayada bandelelelele bonda, la bakasara la manda. Arki san Gado e taki. Ayana mrala manda, arki a wortu fu Gado, te Gado e taki un mus arki. So Masra de taki. Mi wai gwe ala problema. Mi wai gwe ala verdriet. Mi wai gwe ala dyeme. Mi wai gwe ala pen. Mi wai gwe ala soktu. En a mamanten disi na wan mamanten fu wini. Na wan mamanten fu vruchtbaarheid. Na wan mamanten fu a overwinning. Na wan mamanten fu a lusu. Hey, yana balala bakatetelelelele bosa. Mende bele kaya. Monta palala baka sepreleba. Monta pralala manteria la baha. Rebebeberia la bando. A manten disi un no sabi fa tra manten. We bribi taki a manten disi na wan manten, leki fa Gado taki, na wan mamanten fu wini. Na wan mamanten fu vruchtbaarheid. Na wan mamanten fu prisiri. Na wan mamanten fu wan nyun sani. Fu kan prisiri. Arki a wortu fu Gado. Ontvang a wortu fu Gado. Wan sma taki mi e ontvang en. Mi e ontvang en. Ini a nen fu Yesus. Gado blesi yu tide mamanten. En meki a glori fu Gado rostu na tapu yu libi. En tyari yu fu a wan glori go miti a tra glori. Arki, a live uitzending disi, over enkele minuten mi e puru en fu Facebook. A e go tapu YouTube. En a YouTube channel na Cloud Wi Misiekaba TV. Dape ala den sani disi e go. Ma mi e firi fu taigi wan sma ete. Mi e firi fu taigi wan sma. Disi de dag nummer 15. Disi de dag nummer 15. Disi na 15de dei san yu e vloeien fu brudu. Yu e lon brudu. 15de dei, sisa. 15de dei san yu e vloeien. 15 dei langa kaba yu e vloeien. Arki. A e stop tide. A e stop now. A wonder fu yu, yu e ontvang en now. Na ini a nen fu Yesus. En a bron fu a bloedvloeiing e tapu. Na ini a nen fu Yesus. Ontvang en ini a santa nen fu Yesus. Meki Gado blesi yu. Meki Gado meki yu de a ede èn no a tere. Meki Gado meki yu de tranga èn no swaki. Meki yu libi èn meki yu no dede fosi yu ten. Meki a genade fu Gado, meki a kon moro bigi na tapu yu libi. Meki te yu e waka kon sma si a genade. Meki te yu e waka kon sma si a favor fu Gado. Èn meki a manifesteer na ini yu libi. Mi brada nanga mi sisa, arki mi. A yari disi na yu yari. A dei disi na yu dei. A wiki disi na yu wiki. A mun disi na yu mun. A dei disi na yu dei. Grijp en aan nanga ala tu anu. Gado blesi yu. Gado blesi yu. Gado blesi yu. Èn mi e si yu baka tamara mamanten 5 yuru. Tamara mamanten kop 5 uur. Mi e si yu dya baka. Blessings. Bye bye.